Is mise Lucy Ní Dhuiginn, búthúir mór alína 2017. Beidh spríogainn ag fáil technící agus scileanna na alína. Tásúla gom go mbeadh sibh soltas. Cé chonaíonn an ar bhunan agéin. Spongebob Squarepants. Is bralam Spongebob. Mar sin, tá spóna méid díobh conas é a tharraingt. Siad na dahanna bheith tastal ná buí, glas geal, darg, gurm, down agus dubh. Táimid chun cúbóid a cruthú. Tá sé seo éasca go leor a dhéanamh le beagán cleachta. Tá gá thuail mhóra, ar nós gá ó fruchta. I lár an aig, tharraingt srónáda ar nós isbín. In aice leis, lecinn, agus as sin, béal mar seo. Tá gá íocail aige. Cur isteach an teanga mar seo. Tá fabhraí lena thuúla. Tar ngóimid a chuid éadaí mar seo. Curtha míad na géige leis an ggurp mar seo. Cos a tannaí le bróga lonracha. Tá sí tannaí go leor le lámh móra mar seo. Ceirceal beaga ar na bróga chun an lunar iontu a thaispeáint. Agus chun na dahanna a rannú, cuirp buí le poil glasa ann. Is spúnta é ar nuaig. Carbhat darg agus brístí donna le crust dubh. Bí cuairmach leis na fiach le bána. Cur stríocha darg agus gurm ar na stocaí agus gurms na súla freisin. Tá na bróga dubh chomh. Teanga bhán darg. Agus sin a roimh Spongebob, an daithníonn sé libh. Is féidir teagháil a dhéanamh linn híos. Fág trochtteocht agus námh déon dearmid chlárú leis an gcanál YouTube Cúla4. Agus muid ag dúirt ag drón nullag beidh téama feiliúnach agam daobh an chéadúir eile.